بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна Зулхьиджат бутт хьажал деш болу бутт бу. Зулхьиджат бутт чохь хьажал до, хьажал бохуш дерг Дала ислам дин арканех цхьа рукна а йолуш, бусулба нахана тӀедиллина долу Ӏибадат ду, ницкъ кхочуш волчунна. ТӀаккха ислам дин пхин рукнех, пхин богӀамех цхьа богӀам, цхьа рукн ю хьажал дар. Хьажал, Ӏумрат цхьатерра парз ду, дин ваьллачул тӀаьхьа цхьатерра суннат ду. ТӀаккха Суратул Хьаж ду Къуръан чохь, хьажал Дала Къуръан чохь дуккха а дуьйцу, хьажалан белхаш а буьйцу. ТӀаккха Дала боккха болх бина Ӏибадат ду иза. Цхьадолу Ӏибадат дегӀе диллина ду, цхьадолу Ӏибадат даьхнинга диллина ду. ДегӀе диллина долу Ӏибадат, масала, ахь марха кхобахь, ламаз дахь, дегӀаца къахьега дезаш ду. Даьхнинга диллина долу Ӏибадат, сакъина хӀума лохь, закат лохь, иза даьхнинга диллина ду. ТӀаккха хьажал муха Ӏибадат ду аьлча, дегӀе диллина а ду, даьхнинга диллина а ду. ДегӀаца къахьега а дезаш, даьхнаца къахьега а дезаш, иза хьажал ду. Оцу хьажал хьокъехь до Къуръан чохь, بسم الله الرحمن الرحيم, Дала ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнга кхайкхам байтина-кх: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Хьо кхайкхахь, боху Дала, оцу нахе кхайкхахь, хьажаллица дӀакхайкхахь, аьлла цо. بالحج, хьажаллица дӀакхайкхахь, يأتوك رجالا, богӀур бу хьуна нах, гӀашлой болуш. وعلى كل ضامر, тӀаккха тӀехууш болуш, дин тӀехь болуш, يأتين من كل فج عميق, массо а генара шуьйрачу некъашкахула хьаоьхуш и нах хьабогӀур бу хьуна, ليشهدوا منافع لهم, уьш бахка а бахка шайн пайданашка, ويذكروا اسم الله في أيام معلومات, тӀаккха цара Дела а хьахаво, шаьш девзаш долчу деношкахь, девзаш долу денош бохуш дерг, иза хьажал долу де, Ӏарафат де хийла иза, иштта айяму ташрикъ хийла иза, оцу деношкахь Дела хьахор волуш, على ما رزقهم من بهيمة الأنعام, тӀаккха шайна Дала доьгӀна долуш долчу ризкъин тӀехь бохург ду хьуна аьлча, цара Дела хьахор волуш, шаьш урс хьокхучу хенахь, гӀурбан хӀума юьтучу хенахь, тӀаккха цига Дела а хьахош, цара гӀурбанаш дуьйр долуш, тӀаккха оцу даьхнах, فكلوا منها, аша цунах даа а даа, боху Дала, وأطعموا البائس الفقير, гӀийла волчун, миска волчун, къе волчун, хьашт волчун даа а де, боху Дала. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иштта дӀа а кхайкхира боху, дӀакхайкхинчул тӀаьхьа цу кхайкхарна жоп делла боху. Жоп делларг, иссаза жоп делларг иссаза воьду, цкъа жоп делларг цкъа воьду, иттаза делларг иттаза воьду, шовзткъаза делларг шовзткъаза воьду. Цундела оцу кхайкхарна жоп деллар барамехь дӀаоьхуш бу цига дӀаоьхуш болу нах. Хьажал бохуш дерг доккха Ӏибадат ду. Хьажал доккха Ӏибадат хӀунда ду хьуна аьлча, оцу хьажал тӀехь мел долуш долу хӀума Дала къематде дагадайтуш ду аьлла. МаьӀна, хьаьж бохучун маьӀна иза хӀума лаар боху маьӀна ду. Цхьа хӀума лаар. ТӀаккха кхузахь хӀун маьӀна даьлла цунна аьлча, КаӀбат лаар. ТӀаккха еза хилла йолу меттигаш лаар. ТӀаккха иза хьажин арканаш лаар. Оцунна иштта, цундела аьлла ду боху цунах хьажал. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله عز وجل, баккъал АллахӀ Дала, يباهي بالحج الملائكة فيقول. Оцу хьажо, хьажал дан вахана волчу оцу хьажоца куралла ма йо малайкашна гергахь. Ала ма олу Дала: انظروا إلى عبادي, хьовсийша окху шен лайшка. Хьовсийша, тишбелла, тишенаш ехкина, гӀелбелла, генара шахьарашкара хьабаьхкина, хьовсийша акхаьрга. ХӀокху шен лайшца куралла йо-кх ша, олий, тӀаккха Дала ша царех муха къинхетам бан воллу гучудоккхуш, ша царна муха гечдан воллу гучудоккхуш, шена уьш муха беза хета, ша уьш муха базбина гучудоккхуш, маьӀнийгахь аьлла ду иза куралла яр бохуш дерг. ТӀаккха олу Дала: أشهدكم, шу теш ма хӀитто ша, хӀай шен малайкаш, أني قد غفرت لهم, баккъала ша царна гечдина ма ву аьлла, Дала гечдо аьлла царна. ТӀаккха къематде дагадаийтар бохуш дерг, эггара хьалха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь догӀу, وحج البيت من استطاع إليه سبيلا аьлла. Арканаш ягаръечу меттехь хьажал дар ду цига ваха ницкъ кхочуш волчун. Ницкъ кхачар маьӀна хӀун дара аьлча, кхача хилар дара, шена дӀабахьа кхача хилар дара, цӀахь вуьсуш волчун бита кхача хилар дара. Кхача хилар дара аьлла. Некъа кечам олу цунах. ДӀавахай, хьавай, цигахь йоккхуш йолчу ханна, нагахь санна хьоьгахь и кхача балахь, хьуна тӀехь ду иза. И даьхни хьоьгахь далахь. Нагахь санна и даьхни хьоьгахь дацахь, хьуна тӀехь дац и. Массо а хӀуманна къематде дагадайташ ду бохуш дерг, къематдене дӀавоьдуш волу хӀинца хьаьжин цӀа хьо ваха ара волчу хенахь, делахь, керахь хӀума а ма еза суна, дӀавахча лела а ма веза сан, тӀаккха муха лелар ву со, чекхвала а ма веза сан бохуш йолу ойла дагайоьху хьуна. Кхана къематдийнахь хьуна безар болу кхача дагадаийтича, оха дуьнен чуьра эхарт цӀа чу некъ беш ву хьо, эхарте дӀавоьдуш ву хьо. Цигахь хьуна безар болуш болу кхача дагабаийташ ду боху иза эггара хьалха. ТӀаккха шолгӀа дерг хӀун дара, баккъалла Делан дуьхьа хьо вахар. Баккъалла Делан дуьхьа хьо вахар. ЦӀархазман ца вахар, рияан ца вахар, сумӀатан ца вахар. ХӀунда аьлча хьо араволучу хенахь, масала, хӀинца кхехка а дина жижиг эцна аравер ма вацара хьо, хӀунда аьлча дукха гена валале телхар дара хьан иза. ТӀаккха телхар йолуш йолу хӀума эцна аравер ма вацара хьо. Цига воьдуш волчо хӀун до, дакъина жижиг хьо, масала, буьйцу жижиг хьан эцна аравер ма вацара хьо, гена валале хьош кхетар ма дара цунах. Хьуна хӀун дагадаийташ ду боху иза? Дера ду, рияан, сумӀатан ахь еш йолуш йолу Ӏамал, ахь новкъа дӀахьочу хенахь телхар болуш болу кхача бахьарах тера ду хьуна. Делан дуьхьа гӀолахь. Делан дуьхьа гӀолахь, хьайн Ӏамал ма талхаелахь. И телхар болу кхача санна, телхина хир ю хьуна хьан Ӏамал, цунах пайда оьцур бац ахь боху маьӀна ду цунах. ТӀаккха шен шахьар чуьра дӀа а къаьстина, гена махка араволуш ву хьо, гена некъа тӀе араволуш ву хьо, Макка-Медина дӀавоьдуш ву хьо. ТӀаккха ахь ойла йо, собаре хила веза со. ТӀаккха масане хуьлу, хӀара хилахь, и хилахь бохуша, халонаш дагайоьху хьуна цу меттехь. Оцу тайпана дуьненан цӀа чуьра эхартан цӀа чу хьо хийцалуш волчу хенахь, цигахь хьуна халонаш дуьхьал етталур юйла хаалахь, оцу халонашна кечам белахь боху маьӀна. Хьаьжин цӀа воьдучу хенахь ахь муха бо кечам? Делахь, цӀа хьаша оьшахь хӀара а хьаэца еза ас, хӀара а эца еза ас. И хало хьуна дуьхьал кхетахь, ца кхетахь, кечам бо-кх ахь оцу хӀуманна. Оцу тайпана кечам бан безахь хьо эхарте воьдуш ву хьо, новкъахь ву хьо. ТӀаккха дӀакхаьччул тӀаьхьа ихьрам тӀедугӀу ахь. Ихьрам тӀедогӀар хӀун дара? Дуьненан духарах хьо цӀа валар дара аьлла. Ихьрам хӀун дара? Хьо Далла дуьхьал воьдучу хенахь, марчо а хьаштина дуьхьал воьдуш ву хьо. ТӀаккха дуьненан духарш тӀера дӀа а дохий, марчо а хьаштина, бусалба нахах лахьти чу вахьа а уьллий, Далла дуьхьал воьду-кх хьо. Веза хилла волчу Дала дерриш декъала дойла вай. Вай верза меттиг массеран декъала йойла вай. Оцу тайпана хьуна хьо Далла гергахь, хьо Деле верзар дагадаийташ. ТӀаккха цундела ду боху иза дуьненан духарх цӀа валар, эхартан духарш тӀедохар. Цундела ду боху иза. Цундела Дала цу дийнахь, оцу Ӏарафат дийнахь еш ю и куралла малайкашна гергахь муха хета шуна шен лайш, хӀокху метте гулбелла шайга хьесталуш болу шен лайш муха хета шуна бохуш. Хьаьжин цӀа хьуна хьагинчу хенахь цигахь эггара хьалха Далла хастам бар, везан Дела, хастам бу хьуна, хӀара хьан хьаьжин цӀа, хӀара КаӀбат суна бӀаьргойти-кх ахь, тӀаккха со кхуза кхача ви-кх ахь, аьлла, Далла хастам бар, и доккха хетар, и боккха болу хетар, и деза хетар, даг чохь иштта а долуш хьажа везаш ву хьо цуьнга аьлла. Цундела дуьххьара хьуна хьаьжин цӀа хьан бӀаьрг тӀе ма-кхеттехь, ахь деш долуш долчу доӀанна Дела жоп луш ву хьуна аьлла. Хьаьжин цӀа хьуна хьагучу заман чохь бӀаьрсерло тало хьо аьлла, Дала 120 къинхетам Дала хӀора дийнахь тӀебелхош бу боху. Цу меттехьа 60 къинхетам тӀаваф деш болчарна тӀебелхабо Дала, 40 къинхетам, тӀаккха ламаз деш болчарна тӀебелхабо Дала, тӀаккха хӀумма а ца деш, бӀаьрхьоьжуш волчунна 20 къинхетам тӀебелхабо Дала. 120 къинхетам бохуш дерг, тӀаккха къинхетам-м чаккхе боккха хӀорд бу Дела, амма цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, тӀаваф деш волчун, ламаз деш волчун, хӀумма а деш воцучун, хьаьжин цӀена тӀехьежаш волчунах Дела къинхетам беш ву, къинхетам беш ву, къинхетам беш ву боху маьӀна ду цуьнан. Гечдеш ву, къинхетам беш ву боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха оцу хьаьжин цӀенна тӀетасавалар, хӀинца цунна тӀехьакхадала гӀерта вай, тӀаккха оцу хьаьжин цӀенна кӀадина тӀетасадала гӀерта вай, тӀетасадала мелла а цунна тӀетевжина, доӀа деш, уьш тӀеболх бан гӀерта вай. Цигахь хьуна дагадоуьйтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду, хьо кхана къематдийнахь хьайна дукха везачу Деле товжа, хьайна дукха везачу Деле хьо вада, хьайна дукха везачу Деле хьо верза, везан Дела, къинхетам бехьа сох бохуша, тӀаккха хьо тӀетовжа везаш йолу агӀо, бохург ду хьуна аьлча, цигахь массо а хӀуманах къематдийнахь кхеравелла, массо а хӀуманах кхеравелла, везан Дела, къинхетам бехьа бохуша, Деле тевжар ву-кх хьо. Оцу тайпана хьо Деле товжар дагадоуьйтуш ду боху хьуна иза. Мелла а Делан къинхетамна герга ваха гӀерташ, тӀаккха Дала жоп даларна герга ваха гӀерташ, оцу тайпана хьо тӀетийсавалар. Оцу хьаьжин цӀен чохь бу ялсаманин тӀулг. Оцу ялсаманин тӀулга тӀе хьо тӀекхачар, цунна тӀе барт яккхар, хьо цунна тӀехьакхавалар, иза хӀун дара хьуна аьлча, ахь Делаца бина болуш болу мах калбаккхар дара иза аьлла. Цигахь хьуна дагадаа дезаш дерг хӀун ду? Цигахь деш долу доӀано олу иза. ЧӀагӀо яра дешнаш догӀу цигахь. Ахьа Дала ша мила ву, шу милош ду, ша вац тӀаккха шу Дела, «Аласту би раббикум», ша вац тӀаккха шу Дела аьлла хаьттинчу хенахь. Оцу хенахь: «Бала, анта раббуна», ву хьо тхан Дела аьлла, Дела цхьаъ вина вай. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Дала бусулбанаш долуша, ийман чохь а долуш, дуьнен чохь дахар, далар, хьалавттар лойла вай. И мах карлабаккхар ду боху оцу ялсамани чуьра тӀулга тӀе хьакхавалар, тӀаккха нагахь санна массо а вац могушалла йолуш цу юкъе гӀорта а, цунах хьакхавала а, генара воьдуш латташехь, «Бисмиллахи, Аллаху акбар» аьлла, барт а яьккхина, иштта ишар дар, иза а и мах карлабаккхар ду аьлла. ТӀаккха Сафа-Марват бохуш болчу оцу шина ламан юкъахула дӀай-схьай идар, кхана къематдийнахь мизан терза дукха доккха терза ду иза. Дауд-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна терза Дала гойтина, цхьа кад гойтина, малхбале, малхбузе кхаччалц боккха хилла и. Вон а хилла, вахьа вуьйжира боху Дауд-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Метта веача, элира цо: «Везан Дела, кад муха бузур бу техьа ша?» аьлла. Дала элира тӀаккха: «ХӀай Дауд, ша реза ван гӀиртина волуш волу лай кад ша бузур бу, ша сан ма гатдехьа», элира Дала. Оцу мизан терзан шина кеда юккъехула, тӀаккха муьлха чӀагӀо хӀун хуьлу техьа кхунах бохуш, хьо дӀай-схьай идур волуш волу хан дагадаийтуш ду боху, оцу шина ламан юкъахула хьо дӀай-схьай идар. Оцу шина ламан юкъахула хьо дӀай-схьай идар Сафа-Марват бохуш болу. Иза, тӀаккха дикий, вой узучу хенахь, дика тола ца тула техьа сан бохуш, аьтту агӀор вадуш, вон ма толахьара сан бохуш, аьрру агӀор вадуш. Оцу тайпана оцу терзано хӀун до техьа бохуш, оцу терзан хьалха хьо дӀай-схьай ида везаш хилар бохург ду, дӀай-схьай, тӀаккха уьдур волуш волу макъам эр ду-кх вай, массо а саг вац цигахь Дала сацор волуш, шен тӀам белла ялсамани чу вогӀур волуш верг ву, стел тхьаштаг тухуш санна, тӀаккха оьрсаша молния олу цунах, и санна, ялсамани чу вогӀур волуш ву, мизан терза хьалха сецор воцуш верг ву, баш-баш хир ду бусулбанех хьал. Делахь дуккха а болуш бусулбанеха мизан терза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, бакъ ду аьлла, чекхдаьлла ма ду, тӀаккха и узур долуш хилар, цига хьалха бусулба нах хӀитта безаш хилар дагадаийтуш. ТӀаккха хьайн диканашна тӀехь тидам бе ахь, хьайн вонашна тӀехь тидам бе ахь боху маьӀна ду цуьнан. Мизан терза дагадайтар хӀун ду? Я, да, хьайн ида веза-кх сан боху, хӀан-хӀа. Хьайн дика дерг. Дуьнен чохь воллушехь, дика хӀума маца дина техьа ас? Денний буьйсанна чохь, хьайн де буьйса дӀадаьллачул тӀаьхьа, хӀоккхул дика болх би-кх ас? Везан Дела, тахана хӀара дика болх байти-кх ахь соьга? ХӀоккхул хӀара дика болх байти-кх ахь соьга бохуша, цунна Далла хастам беш, хьайн диканашна тӀехь ладугӀуш хилар, хьайн вонашна тӀехь ладугӀуш хилар, вон дерг хьоьгара даьллехь, цунна тоба деш хилар, кхин а санна дерг ца далийта къахьоьгуш хилар. ХӀунда аьлча Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وزنوا», аша терза хӀоттий аша, «قبل أن توزنوا», шуна терза хӀоттадалле хьалха. «وحاسبوا», шайша лелош долчу хӀуманна хьесап де аша, оьрсийн маттахь чот е аша, «قبل أن تحاسبوا», шуна хьесап дале хьалха. Шуьга хаттале хьалха, Ӏайха хатталахь хьайга, ас деш дерг хӀун ду техьа аьлла. Хьуна терза хӀоттадалле, хьайна терза хӀоттаелахь, хӀора де буьйса дӀадаьлча, ас дика дерг хӀун ду техьа, вон дерг хӀун ду техьа аьлла, тобанна чохь хир ву хьо тӀаккха, галвер вац хьо, сема хир ву хьо боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха Ӏарафатехь нах совцар, и хӀун дагадаийтуш дара техьа аьлча, маьхьшар майдан дӀахӀоттор долуш ду адам. Оцу маьхьшар майдан дӀахӀоттор долуш долу адам, дерриг адам цхьана метте дӀа а хӀоттийна, тӀехьеша малх болуш. Шайн къинойн барамехь хаттал оьхуш нах болуш. Къинош дукха дерг дукха хаттал оьцуш. Къинош дукха дацахь хаттал ца оьцуш. Оцу тайпана тӀаккха Дала шен чӀагӀо гучуйоккхур йолуш долу и къемат де хьуна дагадаийтуш. оцу къематдийнахь сацар, вукъуф бохуш ду и Ӏибадат Ӏарафатехь, сацар олу цунах. Ахь цигахь даккха дезаш дерг де ду-кх, масала. ТӀаккха иза хьуна дагадайташ дерг, кхана къематдийнахь хьо дӀахӀотта везаш йолу меттиг ю-кх иза. Къематде, везан Дела, цу дийнахь дукха нахана кхузара дӀа маца къаьстахь вай, кхузара дӀа маца довлатехь вай. Ӏарафате мел ваханчуьнга хатта ахь, цара эр ду хьоьга, и де дукха дохлой. Цигахь хан йоккхучу хенахь, и цхьа де бен дац цунахь доккхуш дерг. Оцу дийнахь хӀара де хӀинца дӀа а даьлла, кхузара ваха маца довлатехь вай бохуш, ойланаш дагайогӀу хьуна массарна а. Кхана къематдийнахь хьо оцу маьхьшар-майдана хьо сецначу хенахь, кхузара со дӀа маца волатехь бохуш, хьуна дагадогӀур дуйла хаийтуш, дӀахӀоттош ву боху цу меттехь. Цундела цигара дӀа Муздалифате боху. Муздалифат хӀун ду? Муздалифат герга хилар боху маьӀна ду цуьнан. Герга хилар бохуш дерг, Ӏарафатера охьавелли хьо, герга хили хьо. Сен герга хили хьо? Къематдийнахь цигара хьо дӀакъаьстинчул тӀаьхьа хьан сен герга хуьлу хьо? Ялсамани чу ваха герга хуьлу хьо. Делан къинхетаман герга хуьлу хьо. Цигара хьан хаттам чекх а баьлла, хьо дӀавале хӀинца ялсамане гӀо аьлла, хьо цигара дӀахоьцучу хенахь, кхана къематдийнахь мичахь хоьцур волуш ву хьо? ДӀавале ялсамани чу гӀо аьлла. Цундела Муздалифат бохуш дерг герга хилар боху маьӀна ду. Цигахь ахь йоккхуш йолу хан а, хӀинца сан ял хьаоьцу-кх ас. ХӀинца, тӀаккха, хӀинца Муздалифатехь йоккхуш йолу хан яьккхина а ваьлла, тӀулгаш дӀа ма тоьхнехь, мас ма яьккхинехь, тӀаккха со хьажал дастало, хьажаллин ял хьаоьцу-кх ас. ТӀаккха суна Дала гечдо-кх, тӀаккха сох Дала къинхетам бо-кх бохучу, и маьӀна ду-кх цигахь лаьтташ дерг. Кхана къематдийнахь хьо ялсамани чу воьдуш, хьан ял хьаоьцуш, хьо ялсамани чу вахарх терра, Муздалифат хьуна дагадайташ дерг и ду-кх, герга хилар. ТӀаккха тӀулгаш тохар. ТӀулгаш тохар хьуна дагадайташ дерг хӀун ду? Вай ворхӀ тӀулг туху, масала, и кхаа меттехь тӀулгаш туху. И тоьхна долу тӀулгаш, цигахь хьадаьлла йолу меттиг иблисан тоьхна тӀулгаш ду уьш. И тоьхнарг, тӀаккха ИсмаӀил ву, и тоьхнарг ИбрахӀим ИсмаӀил ву. Делан салам хуьлда царна. Цигахь оцу кхаа меттехь гучудаьлла иблис. ИсмаӀилан урс хьакха ИбрахӀим дӀавуьгучу хенахь, и шиъ ийманах вохо, и шиъ шайшимма арабаьккхинчу Делан новкъах вохо дагахь. Оцу кхаа меттехь тӀулгаш а тоьхна. МаьӀна хӀун дара цуьнан аьлча, тӀулгаш тохар хӀун дара? Иблис эшадар дара. Иблис эшадар хӀун ду? Ахь тӀулг тухучу хенахь, ахь еш ерг чӀагӀонаш ю, чӀагӀонаш бохург хӀун ду? Ахьа дика дерг дийр ма ду ас, вон дерг дийр ма дац ас. Дика дерг дийр ма ду ас, вон дерг дийр ма дац ас бохуша, Делан некъа тӀехь къахьоьгур ма ду ас, иблис букъ кагбийр ма бу ас. Делан некъа тӀехь къахьоьгур ма ду ас, иблис букъ кагбийр ма бу ас бохуша, и чӀагӀо ю боху и тӀулг тохар, гучудалар. Цундела кхеташ ду и дӀакхуьйсуш болу тӀулг, оцу шайтӀан цундела кхеташ бу. ХӀунда аьлча цунна букъ кагло Делан некъа тӀехь хьо чӀагӀлуш волу дела. ТӀаккха хьо Ӏамал йина ваьллачул тӀаьхьа хӀун боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? الحج المبرور, дика дина долу хьажал. ТӀаккха хьаджул мабрур, дика дина долу хьажал муьлха ду? Хьанал даьхнех даш далахь, цхьаъ. ШолгӀа, тӀаккха нахана яппараш а ца еш, нахана зуламаш а ца деш, нехан хӀуманах а ларлуш. ТӀаккха оцу тайпана ахь деш долуш долу хьажал, ليس له جزاء إلا الجنة. Цунна бекхам ма бац хьуна ялсамани йоцург. Ялсамани ю-кх хьуна цунах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаьттина, Ӏамалаш дикох хилла йолуш йолу Ӏамал муьлха ю аьлла. Деле ийман диллар ду. Цул тӀаьхьа дикох муьлха ю аьлла. Цул тӀаьхьа Делан некъа тӀехь гӀазот даккхар ду аьлла. Цул тӀаьхьа дикох муьлха ю аьлла. Цул тӀаьхьа дика хилла долу хьажал ду аьлла. Дика хилла долу хьажал ду аьлла. ТӀаккха оццул лакхара барамехь лаьтташ ду хьажал. Цундела пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьажал дина хилла волуш волу стаг, шен мотт ларбина, шен дегӀ лардина, вон мотт ца лебеш, шен дегӀ лардеш, шен мотт ларбеш, хьажал дина ваьлла волуш волу стаг, шен нанас, шен дена ма варре, къинойх цӀа ваьлла бен юхаверзур ма вац иза. Цундела боккха болх бу-кх хьажал бохуш дерг. Цундела дӀабахана болуш болу нах, нехан хьокъехь Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الحجاج والعمار وفد الله». Хьажал деш болу нах, Ӏумрат деш болу нах, Делан тоба ю шуна иза. «وفد الله تعالى», лекха хилла волчу Делан тоба ю шуна иза. «إن دعوه أجابهم», уьш ша Деле кхайкхина цара доӀа дичи, оцу веза хилла волчу Дала царна жоп лур долуш, «وإن استغفروه غفر لهم», а цара Деле гечдар дехчи, царна Дала гечдийр долуш аьлла. Хьалха дӀабахана хилла болуш болу салаф ша хӀун деш хилла? Хьаьжин цӀа боьлхуш болуш нахе, Суна доӀа делахь олуш хилла. ХӀинца вай олуш ду иза, оцу хенахь дуьйна хьадахьаш ду иза. ДоӀа делахь олуш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар ибн ал-Хаттаб Ӏумрате воьдучу хенахь, хьайн ваша виц ма велахь, доьӀан юккъера аьлла цуьнга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла хилча, мел боккха болх бу гойту хьуна цо, ахьа доӀаца висеттар. Цунах вайна хуьлуш болу дика болх муха бу хьуна аьлча, Делан элчано дина доӀа ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Я АллахӀ, везан Дела! Я АллахӀ, везан Дела! Хьажочунна гечде ахь, оцу хьажочо гечдар доьхуш волчунна гечде ахь. ТӀаккха ахь гечдар дехна, хьуна а гечдо Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гечдар дехар бахьана долуш, хьажал долуш волчу хьуна а гечдо Дала, ахь гечдар доьхуш волчунна а гечдо, хӀунда Пайхамаро доӀа динарг, Ӏалайхиссалату. Цунна доӀан Дела жоп делла ваьлла, чекхдаьлла ду и. Чекхдаьлла ду иза. Цундела хьо оцу хорше нисвелчхьана, гечдар лаьтташ ду. ДоӀа дина лаьтташ Делан элча а ву, Ӏалайхиссалату вассалам, гечдина лаьтташ АллахӀ Дела а ву. И чекхдаьлла ду. Оцу хорше хьо дӀавахчахьана. Цундела ахь дан дезарг хӀун ду? Ахь дан ма дезара хьайн хьажал де, хьайна гечдар деха, бусулба нахана гечдар деха. ТӀаккха кху шарахь хьаьжин цӀа мел боьлху, тӀе мел йогӀучу заман чохь хьаьжин цӀа мел боьлхучу хӀерах хьажал Дала къобалдойла, Ӏумрат Дала къобалдойла. ТӀаккха хьажал, Ӏумрат дина бевллачу нах Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна зерате боьлху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна зерате вахар, иза чӀогӀа гӀиллакх лардан дезаш болх бу. Делан элчанца, Ӏалайхиссалату, Мадинат чу воьдучу хенахь дуьйна схьа а Пайхамарна салаваташ дохкуш, ойла гӀелъелла волуш, тӀаккха дог делхаш волуш, бӀаьрг белхаш волуш, тӀаккха дог, бӀаьрг нагахь санна хьан доьлхуш дацахь, дог, бӀаьрг гӀелделла волуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Дала нуьрийна хилча, оцу Мадинат чу хьо воьдучу хенахь хьуна дага ян езаш йолу ойланаш хӀун ойланаш ю боху? Хьажахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ког тоьхна-кх, цо ког лийзина-кх, иза лелла меттиг ю-кх хӀара, иза охьахиъна меттиг ю-кх хӀара, тӀаккха цо ламаз дина меттиг ю-кх хӀара, цо бусулба дин дӀакхайкхийна меттиг ю-кх хӀара, иза ваьхна меттиг ю-кх хӀара, иза дуьнен чуьра дӀакхелхина, иза дӀавирзина меттиг ю-кх хӀара, бохуша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дагаваийтуш хила веза хьо Мадинат чу воьдуш волуш волу стаг. Имам Малик, Дела реза хуьлда цунна, Мадинат чохь ваьхна ву, Мадинат чохь дӀавирзина ву, Бакъиъ кешнашкахь Делан элчанна, Ӏалайхиссалам, гена воццуш дӀавирзина ву. И имам Малик ша дуьнен чохь йоккхуш йолчу хен чохь, оцу Мадинат чохь цхьа а оцу говра тӀе хиъна, цхьа а оцу дин тӀе хиъна вац-кх. Мадинат чуьра араваьлла дӀай-схьай воьдуш бен, оцу Мадинат чохь цкъа говра тӀе хиъна, цкъа дин тӀе хиъна вац-кх иза. Делан элчанна ког кхетта йолуш йолчу метте, ша говрахь а волуш, эмкал тӀехь а волуш, цу тӀе иштта ша валарна кхоьруш. Цкъа цу тӀе хиъна вац-кх иза. Цундела, цунна мел Делан пайхамар, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна мел дагахь хилла аьлла хета хьуна. Цкъа а цкъа дагара ваьлла а вац-кх, оцу тайпана ду-кх. Цундела, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна зерате тӀехӀоьттина волуш волу стаг, цо салам-маршалла кховдийча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьокъехь деана дош ду, шена тӀе генахь валахь, уллехь валахь, башха дӀа а дац, шега салам-маршалла лур ма дац бусулба стаго, цӀеначу къамелехь, цӀеначу хьадисехь деана ду, шега салам-маршалла лур ма дац, Дала шен са шен дегӀа чу а кхоьллина, и салам ша дукха дерзийна бен аьлла. Цунна хьо веаний хаьа хьуна. Хьо Мадинат чу веаний, цунна хьан цӀарца хьо веаний хаьа хьуна цунна. ТӀаккха ахь хьалуш долу салам хеза хьуна цунна. Хьан салам дукха дерзадо хьуна цо. Ахь деш долу Ӏибадат го хьуна цунна. Хьан гӀиллакх го хьуна цунна. Хьан велхар го хьуна цунна. Хьан шовкъ го хьуна цунна. Хьан асар го хьуна цунна. Хьан леларх тера хьашал хир ду хьуна. Хьо мича кхаьчна а ца хууш хьо лелахь. Мича кхаьчна а ца хууш, цӀа гӀур ву хьо, хьо мича кхаьчна а хууш хьо лелахь. Хьо леларх тера хьашал дина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьашал дина цӀа гӀур ву хьо. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца доккха гӀиллакх лаьцна Мадинат чу ваха а веза, цунца доккхачу гӀиллакхаца хьо дӀавоьдуш хьайн дӀаваха а веза, Равзат чохь, цундела суннат ду Ӏодикера ши ракаӀат суннат ламаз дар. ТӀаккха вай мел дукха ихарах, Макка, Мадинат, и ши меттиг яйлуш яц. Хьо мел дукха вахарах, хьо оьхьазвала везаш вац. Хьуна мел дукха хьаьжин цӀа бӀаьрг ворах, хьо мел дукха Равзат чу вахарах, хьо дуьххьара воьдуш волуш санна, хьуна дуьххьара хьагуш санна. ТӀаккха деза хеташ, сийлахь хеташ, гӀиллакхаца, охьатаьӀна волуш, гӀелвелла волуш, Деле кхайкхаш волуш, Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, салам-маршалла луш волуш, цуьнга хьо Деле веха бохуш, иштта ваха везаш ву хьо. Къуръан чохь боху Дала: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك», и нах шайн догӀмашна зулам дина хилла болуш болу нах, хьо волчу баьхкича, хӀай пайхамар, вай пайхамаре боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فاستغفروا الله», цара Деле гечдар дехча, «واستغفر لهم الرسول», оцу элчано царна гечдар дехча, «لوجدوا الله توابا رحيما», и Дела карор ма ву хьуна царна тоба къобалдеш, къинхетам беш. ЛадугӀу оцу къамеле. Шайн догӀмашна зулам дина, къинош дина, и нах баьхкича, хӀай пайхамар, хьо волчу, а цара Деле гечдар дехча, тӀаккха вай пайхамар вазвеш, ахь ца олуша, элчано царна гечдар дехча аьлла, пайхамар вазвеш аьлла ду боху иза Дала. Ахь гечдар дехча, иштта а ца олуш, элчано царна гечдар дехча аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вазваран некъа тӀехь оцу тайпана олуш Дала. Шений царний юкъе шен элча а хӀоттош, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь царна гечдар дехча боху маьӀна ду цунна. ХӀун хир ду боху тӀаккха Дала? «لوجدوا الله توابا رحيما». Дела карор ма ву хьуна царна тоба къобалдеш, къинхетам беш. Тоба къобалдеш, къинхетам беш карор ма. Цундела зерате тӀехӀоьттина волуш волу саг, Делера салават-салам маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан пайхамар, бохуша, ахь салам-маршалла деллачул тӀаьхьа, тхайн догӀмашна зулам дина даьхкина-кх тхо Деле гечдар доьхуш. Тхуна Деле гечдар дехахь, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуша, оцу тайпана, тӀаккха зерат дан деза, ша зерате вахана волуш волу саг ву, цхьа а шеко яц, Дала къинош гечдийр ду, хьан боху Дала, ша тоба къобалдеш, къинхетам беш карор ма ву хьуна. «توابا رحيما», гӀафуран ца олуш, тоба къобалдеш бохуш дерг, и дош хӀунда далийна аьлча, гечдина ца Ӏаш, гечдина, тоба къобалдина, къинхетам бина, иштта карор ву хьуна ша. Дала къинхетам бойла вайх, веза хилла волчу Дала. Дала массеран къобалдойла, боьлхучеран, тӀаккха массаьрга доӀаца весет ду, тӀаккха вай баханчара Дала мукъалахь вовшийн Деле боьхуш доӀа дар ду вай, цхьа а вицвар вац вай. Ӏарафат дийнахь, хьажал дечу дийнахьа, хьажочунна Ӏарафат дийнахь марха кхаба мегаш дац, цӀахь болчара марханаш кхобур ду. ТӀаккха Ӏарафат дийнахь, тӀаккха гӀурбан дийнахь а, массо а деношкахь а вовшийн Деле доьхур ду-кх вай. Веза хилла волчу Дала боккъала а шен къинхетамца вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏалашвойла, хӀора шарахь нах хьаьжин цӀа а бохуьйту цо, кху шарахь а цхьа кема хьаьжин цӀа а дахийтина, тӀаккха оцу кеман чохь 200 саг ву, и 200 сага Къуръан хатмаш деш, тӀаккха Украина махкахь гӀазотехь къахьегаш болу вай вежарий Деле боьхуш Ӏаш Къуръан хатмаш деш нах бу вай махкахь, дийнахь буьйсанна Къуръанаш доьшуш. А царна массо а агӀор дика деш лаьтташ вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, Дала диканца бекхам бойла цунна. ТӀаккха оцу нахана юкъера къаста а бина, иштта бахийтина нах бу, 200 саг ву, цигахь а уьш а Деле хьеста а лур бу, Веза хилла волчу Дала вай паччахь Рамзан-Хьаьжас, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжас, цара хьаьжин цӀа бохуьйтуш болуш болу нехан, цара хьаьстина долуш долу дог, Дала хьостийла церан, Дала диканца бекхам бойла царна, оцу некъа тӀехь цара хьоьгуш долу къа жима къа дац, дуккха а къа ду, гӀурбанаш, мискачу нахе гӀурбанаш дойтуш а, тӀаккха нах хьаьжин цӀа ихийтуш а, Ӏумрате ихийтуш, массо а агӀора бусулба нехан, мискачу нехан дог хьостуш, Веза хилла волчу Дала дог хьостийла церан, Веза хилла волчу Дала Ӏалаш а бойла уьш, Веза хилла волчу Дала церан массо а дуьненан, эхартан хьашт кхочуш а дойла, Веза хилла волчу Дала вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏалашвойла, вай дерриш а Ӏалашдойла, Украина махкахь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалашбойла, Дала калойла царна, ницкъ лойла царна, сигал латтий маьрша а дойла царна, могуш-маьрша шайн доьзалш тӀе цӀена тӀе юха а берзабойла уьш толам царна, Веза хилла волчу Дала и Делан мостагӀий, боккъала а шен чӀогӀачу Ӏедалца царах ка а тоьхна, эша а бойла, бусулба дин, бусулба нах базбойла Дала. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.